Séntate de una manera cómoda con las piernas cruzadas. Endereza tu espalda y permití que tus manos descansen con las palmas hacia arriba en tus rodillas. Cerra tus ojos. Comenzá a percibir el aire ingresando por tu nariz, llenando tus pulmones. Y al exhalar, relaja tu rostro, tu cuello, tus hombros. Percibí el peso de tu cuerpo cayendo hacia el suelo. Escucha el sonido de la lluvia. Podés incluso preguntarte cómo me siento en este momento y escuchar atentamente sin juzgar. Muy bien, suavemente abrí tus ojos, lleva las yemas de los dedos de una mano hacia el suelo y con tu otra mano ayúdate para empujar la cabeza acercando una oreja hacia el hombro, provocando un estiramiento placentero en tu cuello. Inhala profundo y exhala presionando un poco más. Y afloja suavemente. Deja caer tu cabeza llevando el mentón hacia el pecho y entrelazando los dedos de tus manos vas a empujar en tu coronilla la cabeza hacia abajo, estirando el cuello. Inhala profundamente y exhala. Desarmamos y repetimos el estiramiento del cuello hacia el otro lado. Una mano hacia el suelo y con la otra mano empujas tu cabeza acercando una oreja hacia el hombro. Conéctate conscientemente con estas primeras sensaciones en tu cuerpo y continúa respirando lento y pausado, disfrutando de este momento. Desarmamos. Dejando una mano apoyada en el suelo, vas a extender el otro brazo hacia arriba y por encima de tu cabeza, inclinándote hacia el costado. Y al exhalar, vas a acercar la mano de arriba hacia la que está abajo, provocando una torsión suave. Inhalo, voy hacia arriba, acompaño con la mirada. Exhalo, bajo. Una vez más, arriba, estiro el brazo, siento el estiramiento en el lateral. Exhalo, bajo, junto a las manos. Excelente, vuelvo a subir, inhalo, estiro y voy a llevar ambos brazos hacia arriba, palmas enfrentadas, miro hacia arriba y al exhalar, lleva la mano contraria hacia el piso y vamos a repetir hacia el otro lado. Inhalo, estiro, exhalo, junto manos, miro hacia abajo. Inhalo, llevo el brazo hacia arriba, extiendo el lateral. Exhalo, bajo. Continúa. Inhala. Exhala. Y vuelve suavemente hacia el centro. Excelente. Lleva ahora tus dos brazos una vez más hacia arriba, palmas enfrentadas. Y al exhalar vas a caer hacia adelante, apoyando las palmas en el piso. Estira tu espalda, tu cuello y luego deja caer la cabeza hacia el suelo. Déjate caer hacia adelante, soltando el torso. Inhala profundo y exhala, cae un poco más.
Comienza a reincorporarte poco a poco, ayudándote con las manos. Nos vamos a ir a la postura de Varmanasana, 4 puntos de apoyo. Manos del ancho de tus hombros, rodillas del ancho de la cadera. Al inhalar vamos a ir a la postura de la vaca, curvando la espalda, apuntando el coxis hacia el cielo y la mirada hacia adelante. Te vas a inclinar hacia adelante pasándote de la línea de las muñecas y vas a acercar los talones hacia los glúteos. Al exhalar vamos a ir hacia gato, curvando la espalda hacia el cielo, mentón hacia el pecho. Y vamos a irnos hacia atrás, acercando glúteos hacia talones y despegando las manos del piso. Y vamos a repetir el movimiento. In, voy hacia adelante. Ex, voy hacia atrás, curvo la espalda, mentón hacia el pecho. Una vez más, inhalo. Abro el pecho, abro el corazón. Voy hacia adelante. Ex, curvo la espalda. Excelente. Y suavemente volvemos al centro. Gira tus manos para que los dedos queden apuntando hacia los pies. Toma una inhalación profunda y exhala balanceándote hacia adelante y hacia atrás muy suave, sintiendo un estiramiento placentero en la zona de tus muñecas. Ahora apoya el dorso de tu mano con las palmas hacia arriba y una vez más nos balanceamos hacia adelante y hacia atrás. Muy bien, desarmamos. Vuelve a apoyar las palmas de tus manos y vamos a subir a perro boca abajo. Apoya los dedos de los pies, comienza a despegar las piernas del piso, llevando nalgas hacia arriba. Puedes dejar las rodillas levemente flexionadas en este primer perro y solta tu cabeza entre tus brazos. Empuja con las manos en el piso y estira tu espalda. Inhala. Y exhala. Continúa respirando profundo, ombligo hacia adentro. Ahora lleva la rodilla derecha hacia el pecho y apoya luego el pie entre las manos. Vamos a bajar la rodilla de atrás hacia el piso y apoyar el empeine y suavemente subimos el torso. Inhala profundo, llevando tus brazos hacia arriba con las palmas enfrentadas. Y al exhalar vas a girar el torso hacia la derecha, extendiendo tus brazos. Inhala, vuelve a subir mirando hacia el frente. Exhala, gira hacia la derecha con los brazos extendidos. Y repetimos, in, arriba, ex, giro, in, subo, ex, torsiono hacia la derecha. Eso es, lo hacemos una vez más, inhalo, ex, in, arriba, estira los brazos hacia el cielo, ex, giro hacia la derecha. Vuelvo al centro y vas a llevar tus brazos hacia atrás. Entrelazando los dedos de las manos, vas a empujar con los puños hacia el piso, rotando tus hombros hacia atrás y hacia abajo. Comienza a empujar con tu pelvis hacia adelante, abriendo tu cadera y a abrir tu pecho. Empuja con los puños ahora hacia arriba y lleva la mirada hacia arriba. Inhala. Y exhala. Continúa empujando con tu pelvis hacia adelante y con los puños hacia el cielo. Y suavemente desarmamos. Manos hacia la cintura. Vas a estirar la pierna de adelante apoyando el talón en el piso. Al inhalar,
Crece hacia el cielo desde la coronilla, estirando tu espalda. Y exhala dejándote caer hacia adelante. In, arriba. Ex, hacia abajo. Una vez más. In, subo. Estiro el cuello. Ex, me inclino hacia adelante. Siento el estiramiento en la pierna. Sostén acá por un momento. Apunta los dedos de los pies hacia tu rostro. Y desarmamos, manos hacia el piso y el pie que está adelante se va hacia atrás. Vuelve a tomar una respiración consciente en Varmanasana. Ok, volvemos a subir a perro boca abajo. Esta vez podés tener la intención de estirar un poco más tus piernas, de que tus talones lleguen al piso. Empuja con tus manos en el suelo, apuntando el coxis hacia el cielo. Y relaja tu cabeza, relaja tu cuello, ombligo hacia adentro. Inhalo. Exhalo. Pierna izquierda hacia adelante. Apoyamos el pie entre las manos y llevamos la rodilla derecha y el empeine hacia el piso. Subí tu torso y vamos a volver a repetir este movimiento. Inhalo, brazos hacia arriba. Exhalo, giro hacia la derecha, extiendo los brazos paralelos al piso. In, brazos hacia arriba, miro hacia adelante. Ex, giro hacia la izquierda, torsiono. Muy bien, repetimos. In, ex, in. Estira los dedos hacia el cielo. Ex, torsiono. Una más. Inhalo arriba. Exhalo, giro, disfruta de estar moviendo tu cuerpo. In, arriba. Ex, giro. Y volvemos al centro. Ok, estira tu espalda, estira tu cuello. Y vas a llevar tus manos hacia atrás, entrelazando los dedos. Rota tus hombros hacia atrás y hacia abajo y empuja con la pelvis hacia adelante, abriendo tu cadera. Mira hacia arriba, abrí tu pecho y comenzá a empujar con los puños hacia el cielo. Inhala profundo. Exhala, sentí todas las sensaciones que aparecen en tus piernas, tus brazos, tus hombros. Y suavemente desarmamos. Manos hacia la cintura, estira la pierna de adelante apoyando el talón. Tómate un momento para inhalar creciendo hacia el cielo y al exhalar, déjate caer hacia adelante con la espalda recta. In, arriba. Ex, caigo hacia adelante. Apunta los dedos de los pies hacia tu rostro. Una más. In, arriba. Ex, caigo y mantengo por un momento. Excelente. Lleva tus manos hacia el piso, el pie de adelante hacia atrás y vamos a ingresar en una plancha. Deja apoyados los dedos de los pies y las palmas de tus manos. Activa tu zona abdominal y al exhalar lleva todo el cuerpo hacia el piso. Manos debajo de los hombros. Inhala, empuja con tu pelvis en el suelo, activa tus glúteos y comenzá a subir a la cobra. Aleja los hombros de las orejas, estira tu cuello y en tu próxima exhalación vuelve a llevar todo el cuerpo hacia el suelo. Flexiona tus rodillas acercando glúteos a talones y deja caer la frente hacia el piso para ingresar en Balasana. Tus brazos descansan al costado de tu cuerpo.
Volvé a conectar conscientemente con tu respiración. Y con cada exhalación relaja tu entrecejo, tu mandíbula, tus hombros. Sentí todo tu cuerpo entregándose a la gravedad. Disfruta plenamente de este momento de calma, de conexión con tu paz interior. Muy bien, vamos a movernos un poquito más. Volvemos a subir a perro boca abajo suavemente. Estira tu espalda. Toma una inhalación profunda. Apunta nalgas hacia el cielo. Empuja con tus manos en el suelo. Y exhala. Excelente. Vas a volver a llevar tu pierna derecha hacia adelante y apoyar el pie entre tus manos. Y vas a dar un pequeño salto para acortar la distancia entre los pies. Alinea tus talones y el pie atrás va a quedar 45 grados hacia adentro. Tu brazo derecho queda extendido hacia el suelo al lado del pie y el brazo izquierdo se extiende hacia el cielo y acompañamos con la mirada. Inhala profundo en Trikonasana. Abrí tu pecho y exhala. Comienza a cuadrar tu cadera y a llevar las manos hacia la cintura. Mira hacia el suelo y coloca tu espalda paralela al suelo. Inhala. Empuja con tu cabeza hacia adelante, estirando el cuello. Exhala. Aleja los hombros de las orejas. Lentamente desarmamos manos al piso, el pie de adelante se va hacia atrás e ingresamos en plancha. Sostenemos una inhalación profunda y al exhalar vamos a ingresar en perro boca arriba. Flota apoyándote solo en tus manos y en tus empeines. Inhalo, abro el pecho, miro suavemente hacia adelante. Exhalo, apoyo rodillas en el piso. Lleva ahora tu brazo derecho hacia arriba y luego hacia el suelo, cruzándolo entre la pierna y el brazo contrario. Estira tu brazo izquierdo por encima de tu cabeza apoyando las yemas de los dedos y mira hacia arriba. Inhala y empuja con tu brazo en el piso para provocar una torsión. Exhala. Sostenemos el gato en torsión por unas respiraciones. Desarmamos lentamente. Pasando una vez más por Varmanasana, volvemos a subir a Adho Mukha Svanasana. Una inhalación profunda, estirando la espalda. Y exhala. Lleva tu pierna izquierda ahora hacia adelante, apoyando el pie entre las manos. Da un pequeño salto con el pie de atrás para cortar la distancia entre los pies. El pie de atrás 45 grados hacia adentro y extendemos un brazo hacia abajo y el otro hacia arriba. Acompañamos con la mirada y sostenemos triángulo. Observa las sensaciones en tus piernas mientras empujas con tus pies hacia la tierra. Abrí tu pecho. Inhala. Y exhala, llevando las manos hacia la cintura y mirando hacia el piso. Espalda paralela al suelo. Inhala. Estira tu cuello empujando con tu cabeza hacia adelante. Exhala. Aleja los hombros de las orejas.
Buen trabajo. Lleva tus manos hacia el suelo, la pierna de adelante hacia atrás. Toma una inhalación en plancha y al exhalar ingresamos en perro boca arriba. Una respiración profunda y suavemente desarmamos para ir a Varmanasana y repetir gato en torsión hacia el otro lado. Inhala, lleva tu brazo izquierdo hacia arriba y exhala, hombro izquierdo y cabeza hacia el piso y estira tu brazo derecho por encima de la cabeza. Mira por encima de tu axila y respira lo más profundo que puedas, llenando tus pulmones de aire, llenándote de bienestar, de salud, de buena energía. Suavemente desarma la postura y reincorpórate. Comienza a levantar tu torso quedándote apoyado sobre tus rodillas. Lleva tus manos hacia la cintura. Inhala y al exhalar comienza a empujar con la pelvis hacia adelante. Comienza a abrir tu pecho y a llevar la mirada hacia el cielo. Puedes quedarte en esta opción, es una variante completamente válida. O si tenés una práctica un poco más avanzada, podés apoyar los dedos de los pies atrás y permitir que tus manos vayan en busca de tus talones. De esta manera ingresamos en una variante de la postura del camello. Y si querés desafiarte un poco más, podés apoyar los empeines en el suelo para ingresar en la postura completa del camello. Inhala. Empuja con tu pelvis hacia adelante, abrí tu pecho. Exhala. Sostenemos un ciclo de respiración más. Y lentamente lleva tus palmas al centro de tu pecho y desarma la postura. Glúteos hacia talones y luego frente al piso para ingresar en Balasana. Muy buen trabajo. Lleva tu conciencia hacia tu corazón. Sentilo latiendo en el centro de tu pecho. Inhala llenando tus pulmones de aire. Y exhala soltando cualquier tensión, imaginando que cualquier energía negativa sale de tu cuerpo. Aquí y ahora, todo está bien. Comienza a reincorporarte suavemente. Muy bien, lleva tus piernas ahora hacia adelante. Acerca los glúteos hacia los talones. Y poco a poco deja caer tu espalda hacia el suelo. Sentí tus lumbares en contacto con el piso, descansando. Estira tu pierna derecha empujando con la planta hacia el cielo. Y luego flexiona la rodilla y apoya el talón en la rodilla izquierda. Vas a cruzar el brazo derecho entre las piernas y tomarte con la otra mano entrelazando los dedos de la rodilla o de detrás de la rodilla. En la próxima exhalación déjate caer nuevamente, apoya la cabeza en el suelo y comienza a empujar con tus manos en las piernas, acercándolas a tu pecho. Inhala. Exhala, presiona con tus manos en las piernas, descomprimiendo de esta manera el nervio ciático. Sostenemos unas respiraciones más esta posición. Lentamente solta tus piernas y extiende tus brazos hacia los costados con las palmas hacia arriba. Con tus piernas así como están, las vas a dejar caer hacia el lado izquierdo. Inhala profundo y lleva la mirada hacia el lado derecho. Cerra tus ojos
Permití que todo tu cuerpo se entregue a la gravedad. Relaja tu entrecejo, tu mandíbula, tu cuello, tus hombros. Volvemos a subir al centro y vamos a cambiar las piernas. Pierna izquierda hacia arriba. Estira tu pierna por un momento y luego apoya el talón en la rodilla contraria. Toma una inhalación profunda mientras te tomas de la rodilla y al exhalar déjate caer hacia el suelo, empujando con tus manos las piernas hacia el pecho. Con cada inhalación y cada exhalación, relaja más y más tu cuerpo, creando espacio y permitiendo que las piernas se acerquen un poco más. Solta tus piernas. Una vez más extiende tus brazos hacia los costados y deja caer tus piernas hacia la derecha. Lleva la mirada hacia la izquierda. Una vez más cierra tus ojos y en tu próxima exhalación deja que tu cuerpo se derrita hacia el suelo. Vuelve poco a poco al centro. Lleva tus rodillas juntas hacia tu pecho y date un fuerte abrazo. Balanceate hacia adelante y hacia atrás, masajeando tu columna y los músculos de tu espalda. Y poco a poco detén el movimiento. Date un último fuerte abrazo y en tu próxima exhalación déjate caer hacia el suelo. Llegamos hacia la relajación, hacia Shavasana. Acostate de una manera cómoda. Permití que tus piernas estén extendidas, con los pies cayendo por su peso hacia los costados. Deja que tus brazos descansen al costado de tu cuerpo con las palmas levemente hacia arriba. Toma una última inhalación profunda por la nariz y exhala por la boca, soltando todo tu cuerpo hacia el suelo. Te invito a cerrar los ojos, a relajar tu entrecejo, tus párpados, tus pómulos, a separar un poco tus labios, tus dientes, afloja tu lengua, tu mandíbula y ahora date el permiso de simplemente disfrutar de unos minutos de silencio, de quietud y de paz interior. Permanece conectado conscientemente con tu respiración y el sonido de la lluvia.
Puedes permanecer en Shavasana unos minutos más o despertar poco a poco tu cuerpo moviendo tus muñecas, tus pies, desperezándote, estirándote. Te invito incluso a que sonrías por un momento, que sientas la energía que irradia tu cuerpo. Observa cómo te sentís luego de la práctica, cómo está tu mente, cómo están tus emociones. Muchas gracias por acompañarme en esta práctica. Espero que la hayas disfrutado. Te envío mi cariño y te deseo un día maravilloso.